Helo a chroeso I radio Ysgol Pencae FM. Dyma Joe, Iris a Kevin. Yn gyntaf rydym yn mynd I chwarae can o'r enw Sebon a Fi gan Ws Gwynedd. Gobeithio y byddwch yn hoffi'r da. Mae'r braf Blas y grawn ni'n gryf y gwyn a'r cwmni'n laf Am mae bywyd mae'r braf Blas y grawn ni'n gryf y gwyn a'r cwmni'n laf Can ar ganif gadw ni'n lan Dal yn dyn yn ragedd a ffyn sy'n disgyn blown Os gen ti hanner awr sebon a fi Ond cofia'r un bethau sydd yn poeni pawb Ond bryd yn y ben draw ydyn ni Ond mae bywyd mae'r braf Blas y grawn wyn yn gryf y gwyn a'r cwmni'n fach Ond mae bywyd mae'r braf Blas y grawn wyn yn gryf y gwyn a'r cwmni'n fel rhyw lygod mawr Os gen ti hanner awr sebon a fi Ond cofio'r un bethau sydd yn poeni pawb Ond bryd yn y pen draw ydyn ni Ond mae bywyd mor braf Ws Gwynedd gyda Sebon a Fi. Nawr mae hi'n amser ar gyfer joc neu ddau gyda Teifi, Jude, Alfie a Rydian. Y joc gyntaf yw, beth sy'n digwydd os rewch chi eich pen yn y tostor? Gewch chi ben tos. Be wyt ti'n galw merch sy'n holi cwestiynau drwy'r amser? Pam? Pam mae mor wlyb? A mae fod yng nghanol dŵr. Beth oedd Batman yn gwneud yn y coeden? Chwilio am Robin. Roedd y bendi ar o benydd, gad y dagreili fel lawr. Roedd y ridi ar fy ysgwyddi a cydia yn fy llaw. Parweliad ar hyn llefer, rhywun a dwi'n tlws. Gafeila yn dy ofnedi a'i taflu nod o'r drws. Sa'n gweud fydd popeth yn berffeth, sa'n gweud fydd popeth yn hawdd. Ond fe wellydd pethau mewn amser, a dwi yma.
rhaglen a wyl neb. Wy'n gweld dyfnder dy feddwl di ar y pwynt i ôl i'r wyn. Dywedi yn pendroni yn cwestiynu pob dim, fel pam bod pethau mor anhegau amser o mor y bryn. Sa'n gweud bydd popeth yn berffeth, sa'n gweud bydd popeth yn hawdd, ond fi welli'r pethau mewn amser a dwi yma. Sa'n gweud bydd popeth yn berffeth o bellffordd, sa'n gweud bydd popeth yn hawdd, ond fi welli'r pethau mewn amser. Dwi'n addo a dwi yma, felly dal yn sownd am nawr. Ond fi welli'r pethau mewn amser a dwi yma. Sa'n gweud fydd popeth yn berffeth o bellfod, sa'n gweud fydd popeth yn haws, ond fi welli'r pethau mewn amser. Dwi'n addo a dwi yma. Sa'n gweud fydd popeth yn berffeth, sa'n gweud fydd popeth yn hawdd, ond fi welli'r pethau mewn amser a dwi yma. Sa'n gweud fydd popeth yn berffeth o bellfod, sa'n gweud fydd popeth yn hawdd, ond fi welli'r pethau mewn amser. Dwi'n addo a dwi yma, felly dal yn sownd am nawr. Dal yn sownd oedd y gan yna gan Catrin Herbert. Croeso cynnes i'r rhan cysadleuaeth ac rydych hefo Fred, Iolo, Hugh a Tom. Heddiw rydyn yn siarad am cystadlaethau ac mae'n amser i ni ddweud y teitl cyntaf. Beth yw e? Y cliw gyntaf yw, mae'n trydanol ac yn fawr. Cysylltwch at Ysgol Pencae ar 39. Os rydych yn ennill, fyddwch ar y rhestr PPI sef Person pwysig iawn. Nawr, mae'n amser i'r ail cliw. Rydych yn gallu lawrlwytho lot o pethau, ond dydy o ddim efo llygoden. Amser i chwarae. Pwy yw'r awdur? Yr enw y llyfr yw Harry Potter. A cofiwch, os rydych yn gwybod yr awdur, Cysylltwch at Ysgol Pencae ar 39. Ond nawr mae'n amser i chwarae gêm olaf. Pa gair sydd ar goll? Felly pwynt y gêm yw rydyn yn mynd i cael canu can ac rydyn yn mynd i gadael gair mas. Felly, mae'n amser i chwarae pa gair sydd ar goll. Can o lôn yn llawn. Felly, os rydych yn gwybod y gair, Cysylltwch at Ysgol Pencae ar 39. Ond mae ganddo ni cliw olaf i'r beth yw e. sef mae'r peth yma efo cas ddi yn Ysgol Pencae. Pob lwc a ta-ta! Helo, a chroeso i newyddion dyddiau y 12fed o Fai. Gyda fi Saran, fi Celyn, A fi Undeg. a fi Mena. Penblwydd hapus i David Attenborough sydd wedi dathlu ei benblwydd yn 90 dros y penwythnos. Penblwydd hapus! Oeddech chi'n gwybod, yn America, ysgrifennodd athrawes nodyn ysbrydoledig i'r plant dosbarth ar ei ddesgau i roi hyder iddo'n ar gyfer y profion. Breaking news, dechreuodd car am 4 o'r gloch y bore i ffeindio eu car yn sôn mewn twll yn y stryd. Rhoddodd milwr Americanaidd ei fedal air o'r gemau Invictus i'r ysbyty am wnaeth achub ei fywyd. Cofiwch wylio yr Eurovision Song Contest sydd ar y penwythnos. Dyna ddigon o newyddion a draw â ni i glywed y tywydd. Wel, yn lwcus i chi, am 3 o'r gloch bynhawn dydd Iau, mae'r tywydd am fod yn 23 gradd Celsius, felly gwisgwch digon o heli hael. A dewch eich specs hael allan. Yn anffodus, am 6 o'r gloch heno, mae'r glaw man am ddod. Dun dun dun! A chofiwch heno i wylio'r machlud hael sydd am 6 munud i 9.
Ar ddydd Gwener, mae am fod yn 19 grad Celsius am 10 gloch. Mae am fod yn gymylog o 6 gloch tan 11 gloch y bore, a wedyn yn y prynhawn o 4 gloch tan 6 gloch. Does dim glaw fory, felly does dim angen dod â cot i'r ysgol. Mae am fod yn heulog o 12 gloch tan 3 gloch y prynhawn fory. Mae'r penwythnos yn fod yn heulog eich yn syth. Mwynhewch y penwythnos. Hwyl fawr! Profa i mi, neu profi i chdi, bod y cariad yma ddigon cryf, tir data i. Nawr mae hi'n amser am fwy o jokes. Beth wyt ti'n galw'r nain hynaf yn y byd? Nain y Soros. Wyt ti eisiau clywed joke am Ben? Na, mae'n sboriel. Pwy yw hoff fan monkey, Teifi? Dwi ddim yn gwybod. Fanana! Beth yw hoff fan monkeyod? Sa'n siŵr. Arctic monkey. Diolch am y jokes bechgyn. Rydyn ni, Lily, Gwenlly, Katie a Seren. Yma am ein gwers mandarin cyntaf. Gyrfa mandarin. Ni hao. Yn golygu helo. Ni hao.
Saitien. yn golygu hwyl fawr. Saitien. Shesia. Yn golygu diolch. Shesia. Dyna'r 3 gair cyntaf i chi. Ni hao, Saitien a Shesia. Ewch ati i ymarfer rhain cyn y wers nesaf. Newyddion yr ysgol. Byddwn yn sôn am y pethau diddorol sydd yn mynd ymlaen yn hysgol ni. Felly, yn siarad yma heddiw yw Erin, Manon a Catrin. Yr eitem cyntaf yw hadau o'r gofod. Cyrhaeddodd hadau o'r gofod i ddosbarth blwyddyn 5 cwpl o wythnosau yn ôl. Roedd rhaid i tyfu'r hadau mwyn trio gweld y gwahaniaeth rhwng y hadau sydd wedi bod yn y gofod a'r hadau sydd heb, ond doedd dim gwahaniaeth. Peintiodd clwb garddio y gardd Pencae mwyn gwneud yn fwy prydwerth. Ac yn olaf, brysia wella Mrs Pritchard. Felly dyna diwedd newyddion yr ysgol hwyl fawr am nawr. Dyma ni ein rhaglen radio gyntaf wedi dod i ben. Rydyn ni'n gobeithio eich bod wedi mwynhau. Cadwch lygaid allan am ein rhifyn nesaf yn fuan. Dyma Eden a Pair y Bod Ofyn.